Ya somos expertos en fogatas. Se están cocinando excelente. Sí, eso veo. Me encantan las fogatas. Sí, esto es un gusto, Ranger LB. Compartir este día, despreocupados y estando lejos de todos esos dinosaurios. Déjame decirte que esta es una tarde perfecta aquí en T-Rex Ranch. Ajá, sí lo es. ¿Podrías decir que todo es perfecto? Perfecto, simplemente perfecto. Una fogata, todo es tranquilidad, ¿no crees? Oh, no, porque nos falta una historia de fogata. Ajá. ¡Oh! Sí, es cierto, es cierto. Historias de fogata. Es una idea excelente. ¿Conoces alguna? En realidad, sí. Entonces, cuenta tu historia de fogata. Te escucho. Estoy listo para escucharte. ¡Silencio! Presta atención. Bueno, estoy poniendo atención. En el parque había Ajá. 2 Rangers. Para mí que estás Frente. improvisando, la estás inventando. Eso Una estás fogata. haciendo. Por favor, tienes más imaginación, Entonces, mejórala. De repente, ¡un T-Rex los asustó! ¡Ay, el T-Rex! ¡Ay, no! ¿Ves? Te asusté, ¡Ay, Aaron. Elvi! Fue tu máquina de hologramas otra Sí. vez. Debes tener cuidado, asustarme con eso no es justo. Eso no fue una historia de fogata. Ok. Te diré algo, señor contador historias de fogata. Te escucho. Yo sí tengo una historia real que contarte. Esto te encantará. Se Sí. te va a caer el sombrero, es una buena historia. Hace algún tiempo, en el viejo oeste, había un vaquero ladrón de bancos. Espera, es la misma historia que me contaste en la fogata pasada. Sí, algo así, pero esta historia es diferente, así que escucha. Voy a decirte lo que sucedió. Esta es una gran historia. Entonces, hay un vaquero que roba un banco y acaba de lograr un atraco perfecto. Acabo de visitar el banco local. Miren lo que tengo. Me fue muy bien. Suena vacío. No hay nada ahí. Ay, qué triste. Y aquí está el gran botín. Oh, voy a tener que contarlo para ver cuánto pude robarlo. Quiero decir, cuánto me prestó el banco. Ay, no, ya están aquí. No sé cómo, pero lograron encontrarme. ¿Lo encontraron? ¿Qué hizo entonces? ¡Wow! Se le ocurrió una idea muy rápida para esconder la evidencia. Pondré esto en la caja y enterraré la caja para regresar por ella más tarde. ¡Ay, qué listo soy, sí! Me desharé de la pistola. No quiero problemas con eso. No, señor. Tal vez también debería poner esta funda ahí. Ya está. Este pañuelo rojo también. Hay que guardarlo también. Sí, señor. También voy a guardarlo en esta caja. Sí. Pondré mi fotografía favorita. Eres un hombre apuesto, qué sonrisa. Pondré esta fotografía aquí y así, si alguien se encuentra con mi caja, que no lo harán, sabrán que es mía. Pondremos el dinero ahí. Ay, parece que es mucho. Entonces, tendré que guardar solo las monedas. ¡Ay, qué botín! Y ahora podré enterrar todas estas cosas juntas. Y vendré a buscarlas más tarde cuando no haya nadie molestándome. Espera, oye. ¿Y cómo sabía dónde enterrarlo para poder encontrarlo más tarde? Bueno, la leyenda dice que tenía un pedazo de papel, por suerte para él, y dibujó un mapa para poder encontrar su tesoro. Muy listo, ¿eh? Bien, ¿con qué puedo dibujar? Ay, no tengo nada. Mire qué hay ahí. Me pregunto si ese viejo excremento de cerdo me puede servir. Ay, ¿qué estoy haciendo? Ay, está fresca. Bueno, veamos. Entonces hay un tronco de árbol por ahí, un árbol con forma de arco, creo que es suficiente, un árbol en forma de arco, un tronco. Oh, mira, esa encantadora y gran nube justo encima de donde está la caja. El mapa está listo. Todo apunta directamente a la X. Todo lo que tengo que hacer es asegurarme de no perder este mapa. Espera, si dibujó un mapa, ¿dónde lo guardó para que estuviera seguro? Era inteligente.
Sabía exactamente dónde esconder el mapa y así asegurarse de encontrarlo. Soy un genio y hoy lo he demostrado. Me sorprendo. Pondré el mapa en la caja y así no lo perderé. Voy a enterrarte igual que muchos vaqueros. Nadie va a encontrar a este pequeño bebé. Ven aquí, chiquitín. Un funeral exitoso. Me voy de aquí. ¡Uy! ¡Ay, cielos! ¡Uy! ¿Entonces logró escapar? No, la ley lo atrapó y entonces lo metieron al agujero. ¿Agujero? ¿Y eso qué es? Es una cárcel, así se le dice, encerrado para ok. siempre. ¡Hola! ¿Qué hago aquí? No sé cómo, pero ellos me atraparon. Oigan, créanme, soy inocente, no hice nada. Ok, Ranger LB, ¿listo para hacer los malvaviscos? Sí, pero estos malvaviscos están muy pequeños. Es cierto. Desafortunadamente es todo lo que tenían en el supermercado. Estos son tiempos complicados. Hay que asarlos. Intenta no acercarlos demasiado. La flama está grande, con cuidado. Entonces, ¿qué pasó con el vaquero robabancos? El sheriff lo tuvo encerrado por un tiempo y finalmente se dio cuenta de que tenía el tipo equivocado, así que lo dejó salir. Están buenos. Hasta luego, señor comisario. Me aseguraré de ser un buen muchacho. ¡Qué tontos! Se lo creyeron y no pudieron retenerme. No encontraron ninguna evidencia. Voy a ir a buscar mi botín. Ahora encontraron mi botín. ¿Dónde está el mapa? ¿Pero dónde está el mapa? ¡Ay, qué tonto! Lo puse en la caja. Ahora, ¿cómo voy a encontrar dónde puse la caja? Creo que fue aquí. ¡Ay, ay, mis uñas! Bueno. Solo queda una cosa. ¡Llorar! Oye, ¿y el vaquero robabancos encontró su tesoro? No. Él excavó durante meses buscándolo y nunca lo encontró. No, eso dice la leyenda. Y nadie sabe por qué no lo encontró. Yo creo que su tesoro sigue enterrado, esperando a que alguien llegue a buscarlo y lo desentierre. ¿Qué? Ese alguien podríamos ser nosotros. ¿Qué quieres decir? No sabemos dónde está ese tesoro. ¿Qué es eso? Un detector de metales. Espera, ¿crees que lo encontraremos con un detector de metales? Sí, debe tener joyas de metal o monedas de metal o su pistola. Sí, creo que podríamos intentarlo con eso, pero dudo que lo encontremos. De todos modos, yo llevo la pistola de dardos tranquilizantes. Ajá. Pero si lo encontramos, necesitaremos algo para desenterrarlo. Lo tengo. La pala. Ok, la pala funcionará. Entonces, sí. apaguemos el fuego e iremos a cavar. Ok, estamos listos. Ranger el hay que apagar la fogata. No, con agua. Eso iba a ser. Eso es. Ay, qué niño. Wow. Ok. Oye, hijo, ¿pusiste la pala en la mochila? Ok, ahí está el Dinonator. Vamos a subir. Iremos a buscar el tesoro con tu detector de metales. Está bien. Oye, ¿dónde puse la llave? Oh, aquí está. Muy bien. ¿Escuchaste eso? Sí. ¿Qué fue? No lo sé. ¡Oh! ¡Oh! ¡Es un Dilophosaurus! Lo es. Me pregunto qué está haciendo aquí. Tenemos que crear un plan para salir de aquí. ¿Por qué no manejas? Sí, pero el problema es que si empezamos a movernos, el dinosaurio se percatará del movimiento y va a escupirme ese ácido sobre mí. No quiero eso. Será igual que en la película y eso puede ser malo. Tranquilo. Necesitamos otro plan. Ya sé qué hacer. En la guantera hay una bengala. Ok. Quiero que la saques con mucho cuidado, ¿ok? Con cuidado. ¿Agarro esto? Sí, eso también.
Muy bien. ¡Silencio! Elvin. Calma. Aaron, por favor, tranquilo. Muy bien. Ponte el cinturón de seguridad primero. ¡Mira, Elvi! ¡Es un pteranodón! ¡Sí! Oye, no es cierto, es un pterodáctilo. No, estoy seguro que es un pteranodón. No, no es cierto, es un pterodáctilo. Yo lo reconozco. Puedo apostarte que es un pteranodón. Pero puede que tengas razón, podría ser un pterodáctilo. Escucha. ¿Qué cosa? Es por esto que tenemos que trabajar en nuestra habilidad para identificar dinosaurios. Cierto. Ni siquiera puedo diferenciar un pteranodón del que dijiste. Se llama pterodáctilo. Sí, bueno, podrías... ¿Sabes qué? Es por eso que hoy hemos venido a Dinosaur World en Texas. ¡Sí! Tengo un juego que seguramente te gustará. Las escondidas con dinosaurios. ¿Qué tal? Sí, soy ¿Te un gustará? experto. Sí, identificaremos a los dinosaurios y el que gane se lleva la sorpresa que está en esta bolsa. ¡Ay, yo la quiero! Ok, ¿estás listo para hacerlo? ¡Listo! ¡Sí! Aquí será el lugar de inicio de este desafío, ¿está bien? En el mundo de los dinosaurios en Texas. Bueno, ¿quieres ir primero o empiezo yo? Yo empezaré. Ve a buscar al dinosaurio y te escondes. Envíame una foto y luego tendré 2 minutos para ver si puedo encontrarte. Ok. Corre, escóndete. Yo contaré hasta 10, ¿ok? Ahí Lo voy te a ver. ves. 1, 2, 3, 4... ¡Dilophosaurus! Este será perfecto. Me tomaré una fotografía con este Dilophosaurus. ¿Listo o no? 10. ¿Dónde estás, Ranger Elvi? ¡Ay, este niño! ¡Sal, sal donde quiera que estés! Iré por allá. Enseña tus colmillos, hazle Ok, ¿ahora dónde me esconderé? Ok, Ranger Elvi. ¿Dónde estás? Sal donde quiera que estés. Le enviaré la selfie. ¡Listo! ¡Me envió el mensaje! ¡Conozco a ese dinosaurio! ¡Es un Dilophosaurus! Solo quedan 10 segundos, no lo logrará. ¿Dónde estará el Dilophosaurus? Tal vez por allá. Estoy seguro de que no me encontrará aquí. ¿Dónde estás? Ay, ¿dónde se escondió? Puedo oler a ese Dilophosaurus. No sé a qué huele. Creo que es comida. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. ¡Ajá! ¡Ay! ¡Ay, no! 2 con 10 segundos. ¿Y qué pasó? ¡Ay, no obtuve puntos! Es mi turno. Yo Ok. me esconderé. Claro. Ahora cuenta hasta 10. 1, Y después de que me esconda, tienes 2 minutos, Ajá. ¿ok? 1, 2. ¡Este lugar es excelente! Estos funcionarán. Allosaurus. A este dinosaurio lo recuerdo, Allosaurus. Entonces, este escondite es perfecto. Ranger Elvi nunca sabrá dónde estoy. Ahora sigue el 10. Listo. Ok, ¿dónde se escondió? ¿Por dónde empiezo? Voy a tomar una selfie. Quedó bonita. Bien, se la envío a Ranger Elvi y corre tiempo. Bien, me llegó un mensaje. Me pregunto qué dinosaurio es ese. Creo que es un... ¡Ah! ¡Es un Allosaurus! ¡Sí! ¿Estará ahí o allá? ¡Allá! ¡Ya gané! ¡Tiene 30 segundos! ¿Dónde estará? Si no me equivoco, está ahí. ¡Me ganaste! Sabía ¡No que puede estabas ser! aquí ¡Con el Allosaurus! Ahí está el Allosaurus. Entonces, ganaste 1 punto en esta ronda. Ahora es tu turno para esconderte. Ok. Bien, entonces, ¿por dónde irás? Cuento hasta 10. Estoy pensando. Adelante. ¡Allá! 1, 2, 3. ¿En dónde? ¿En dónde? Estoy pensando. Carnotaurus, te encontré. Vamos a tomarnos una selfie con el Carnotaurus. 9, 4, 2. Ahora tengo que esconderme, pero ¿dónde? ¿Le gustará? Dame una pista, Elvi, no seas así. ¡Uy! Llegó su selfie.
Ahora tengo que adivinar qué dinosaurio es. No estoy seguro de saber cuál es. Espera un momento. Me acercaré. ¡Tiene cuernos! Oh, ese es un Carnotaurus, estoy seguro. Tiene cuernos. Igual a este. No, este es un Triceratops. ¿Dónde me escondo? No por ahí. ¿Será ahí? ¿Podría ser en este rojo, amarillo y azul Parasaurolophus? No creo que sea por ahí. Debe ser por allá. Ok, voy a buscarte. Bien, Ranger Elby, voy por ti y el Carnotaurus. Debe estar cerca. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? Puedo sentir que hay vibraciones de Carnotaurus por aquí. ¡Ay, qué dientote es el Carnotaurus! Encontré al Carnotaurus y me queda un minuto. Tengo que encontrar a Ranger Elby. ¡Ranger Elby! Eres muy listo. ¿Qué es esto de aquí? Es una... me asustaste. ¿Qué tal? Hice menos de 2 minutos. Sí, 1 minuto 45. Sí, un punto para mí. Excelente. Ok. Esta vez iré a esconderme. Sí, hazlo. Tú cuenta hasta 10. 1. ¿A dónde? ¿Por dónde? Por aquí. Este es perfecto. Un Stygimoloch. Nunca me encontrará. 6. Ok, Stygimoloch, ¿estás listo para una selfie? La tomaré y tú mientras sonríe. Ok, Stygimoloch, sonríe. 9, 10. ¿Por dónde se fue? ¿Estará ahí? ¿O por allá? No, por acá. ¡Qué linda sonrisa! Ahí está, enviemos esto a Elby. Y ahora necesito un escondite. Aún no me llega su selfie. Aquí está. ¿Con qué dinosaurio estará? Voy a esconderme atrás de ese árbol. No lo reconozco. La foto está borrosa. Ya sé, le haré zoom. Vamos a ver. ¡Lo tengo! ¡Es un Stygimoloch! ¿Por dónde estará? ¿Por ahí o por allá? Siento que allá. ¡Ahí viene! Aquí está. Un Stygimoloch. Otro Stygimoloch. Un Ranger intentando esconderse. ¡Ay! Ranger Aaron, ni siquiera lo intentaste. ¡Te gané! ¡Perdedor! No llegaste a tiempo. Tú ganaste la primera ronda y yo gané la segunda. Eso quiere decir que tendremos que hacer un desempate, ¿ok? Cierto. 1, 7... ¿Qué sigue? No sé, ¿cuál será? T-Rex. Creo que este es el lugar correcto. Bueno, ahora voy a tomar la selfie. Será una selfie con el T-Rex. 40, 68... ¡Ya es hora! Elby, voy por ti. Le encantará. Necesito un escondite. Te encontraré en 2 minutos. No pudiste ir muy lejos. ¿Me escuchas? Sí. Ya voy. ¿Está bien? Sí. Vamos a verla. Obviamente es un T-Rex. Estoy seguro. Ay, no sé dónde esconderme. ¿Dónde está el T-Rex aquí en Dinosaur World? Espera un minuto. El T-Rex está frente a mí. Ahí voy, T-Rex. ¿Qué tal detrás de uno de esos huevos? Muy bien. Detrás de este. ¡Soy un huevo! ¡Hola, grandulón! ¡Aquí está el T-Rex! ¡Encontré al T-Rex! Y ahora solo tengo que encontrar a Ranger Elby. ¡No puede ser! ¡Me quedan 30 segundos! ¡Cucú! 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 No lo encuentro. Ranger Elby, ¿dónde estás? El cronómetro. ¿No viene? 5, 4, 3, 2, 1. Se escondió muy bien esta vez. Tal vez aquí. Ranger Elby, ¿estás aquí? Ay, ¿por qué me asustas? 1 minuto con 10 segundos. Ay, ¡Perdiste! ¿por qué? Dame el cronómetro. Tienes la oportunidad de encontrarme en menos de 2 minutos. Si lo haces, ganas todo el juego y obtienes el premio de la bolsa, ¿ok? Ok. Está bien. Ahora Entendido. empieza a contar. ¡Hasta luego! Ahora necesito un dinosaurio. Uno bueno para esconderme. ¿Cuál será uno en el que Elby no me pueda encontrar? ¿Cuál? No lo sé, Aaron. Piensa. ¡Oh, sí! Un Dryptosaurus. Este es perfecto. Tomaré la selfie. Ahora se la enviaré a Ranger Elby.
Necesito un escondite. Ya llegó. Estoy seguro que es un Triptosaurus. No es un buen lugar, pero espero que funcione mejor que el último. Ahí está. Me encanta este dinosaurio, lo encontré. Aún tiene un minuto y ya me va a encontrar. ¿Por qué es tan rápido? Bien, logré encontrar el Triptosaurus. Ahora, ¿dónde está el Rangerarum? ¡Qué arbusto tan más extraño! No, soy un arbusto común. ¡Oye, no es justo! ¡Te encontré! Y aún tenías 30 segundos. ¡Lo hice! Eso significa que eres el ganador de este juego. Ok, ¿listo para ir al centro de control y ver qué hay en la bolsa? ¡Sí, lo estoy! ¡Ya es hora! ¿Qué tendrá la bolsa? No sé. Ni yo. ¿Qué será? No sé. Cuidado. ¡Lo que siempre quise! ¡Lindo! ¡Wow! Es un cohete FireTech para tormentas aéreas. Sí, creo que tiene luces y es para lanzarlo en el aire, eso ¡Wow! parece. Entonces, ¿lo probamos? ¡Ok! quiero! ¡Hay que ir Ok. corriendo! ¿Y esto? No sé dónde se enciende. ¿Ya viste el interruptor aro? ¡Ah! Ya es Enciéndelo. cierto, ahí está. ¿Qué? ¿Sabes qué? Apuesto a que funciona mejor de noche, pero aún es muy Cierto. temprano y no podremos apreciarlo. Eso que Sí, tienes el es el lanzador, ¿verdad? Tienes que sostenerlo Es como así. una resortera. Apuntar y... ¡Fuego! ¡Woohoo! ¡Wow! ¡Buen tiro! ¡Oh, ya viste! ¡Prendió la luz! ¡Wow! Déjame ver si lo supero. ¿Listo? ¡Ahí va! ¡Fiu! ¡Ay, no! Espera. Veamos si gané. Ojalá que sí. ¡Oh, sí! ¡Gané! ¡Woohoo! Otra vez perdí. Ajá. Y tú siempre ganas. Sí. ¿Qué tal si esperamos a que se haga de noche y los lanzamos? Ok. Érase una vez, en el viejo oeste, existía un banquero que robaba bancos. Acabo de visitar el banco local y obtuve todo esto. Lo pondré en la caja y lo voy a enterrar para regresar después por él. Nadie va a encontrar este chiquitín. ¡Ay, mi sombrero! Solo me quedé llorando. No sabemos dónde está ese tesoro. ¿Qué es eso? Un detector de metales. Espera, ¿crees que vamos a encontrarlo con un detector de metales? Sí. Bueno, hay que apagar el fuego y vamos a excavar. Entonces, ya es hora. Oye, ¿y guardaste la pala en la mochila? Sí. Entonces, aquí está el Dinonator. Vamos a subirnos e iremos a buscar el tesoro con tu detector de metales. Sí, vamos. Pongamos esto atrás. Listo. Oye, ¿dónde está la llave? Ah, aquí está. Ponemos la llave. Baby, ¿escuchaste eso? Sí, lo escuché. ¿Qué fue eso? No lo sé. ¡Es un Dilophosaurus! ¡Qué horror! No sé qué hace ese Dilophosaurus aquí. ¿Qué haremos? Ok, pase lo que pase, no hables. No estornudes. No hagas nada de... ¡Que no hagas ruido! Lo intentaré. Es importante que no hagamos ruido. Necesitamos un plan. ¡Hay que irnos! Sí, pero el problema con eso es que si arrancamos y ese Dilophosaurus ve que nos movemos, va a escupir ese ácido sobre nosotros y me caerá a mí. No quiero. Es como en la película. No es bueno. Piensa, ahora piensa. Ah, ya sé qué hacer. En la guantera hay una bengala. Sácala con mucho cuidado, Elvi. No hagas ruido. Elvi, ¿quieres que me llene de veneno? Por favor, cállate. Sí, estoy callado. Por favor. Ok, está tranquilo. Ahora hay que seguir en silencio. Ok. Muy bien. Ya tengo la bengala de humo y la voy a tirar al suelo. Habrá mucho humo y no verá nada. Y el Dilophosaurus no nos verá al irnos. Muy bien. Ok. Voy a prenderla. Tú ponte el cinturón. Avíntala rápido. Esperaré a que se forme la nube de humo. Ahora sí, ahí está, mira. Está distraído. ¡Salgamos de aquí! ¡Ay, no lo encendí! ¡Ahora! ¡Vamos a toda velocidad! Ni siquiera pasan los 10 kilómetros por hora. ¡El humo sigue ahí! ¡Adiós, Dilophosaurus! ¡Sí! Sí. Ni siquiera viste que nos fuimos. Ok, Ranger Elvi.
¿estás listo para encontrar el tesoro enterrado que robó el vaquero al banco? ¡Sí! Muy bien, Elvi. Tú dime cuando creas que llegamos. Espera, para aquí. Este es el lugar. Ok, ¿este es el lugar? Sí, es aquí. ¿Está bien? Si tú lo dices. Activaré esto. Oye, ¿y de verdad crees que eso pueda detectar el tesoro? Sí. ¿Por dónde crees que está? ¿Estará por allá? Sí, por ahí. Pues vamos a ver. ¡Ay! ¡Wow! ¡Ah, ya! ¿Por qué hacemos así, Porque nos da estilo, por eso lo hacemos. Ah, claro, entiendo. Bueno, ¿tienes el detector de metales encendido a máxima potencia? Sí, máxima potencia. Perfecto. No creo que vayamos a encontrar nada con Oh, eso. por supuesto que sí. Quiero decir, si hay algo de valor en el cofre como monedas o metal, yo sé que el detector lo va a localizar. Sí, tienes Para razón. eso son estas cosas, A Aaron. veces creo que sabes más que yo. No creo que encuentres ningún... ¡Ay, no! ¡Sobre mí, no! Sigue por allá. ¿Qué es eso de ahí? Es el territorio del ¡Es T-Rex. cierto! Estamos entrando a territorio prohibido. ¡Ay, no! Puede ser peligroso entrar ahí. ¿Estás seguro que quieres entrar para buscar el tesoro? Sí, tenemos que hacerlo. Si es así, entonces vamos. Ok. Elvi, hay que estar alertas. Mantén los ojos abiertos en caso de que el T-Rex se nos acerque. Por supuesto. Oye, ¿ahora qué hacemos? ¿Vamos a la derecha o a la izquierda? A la izquierda. Por ahí. ¿Por qué a la izquierda? Tengo un presentimiento. Ah, como digas. Tú y tus presentimientos. ¡T-Rex! Estás exagerando, Aaron. Eso sonó muy lejos. ¿Exagerando? Normalmente soy muy valiente, tú lo sabes. Date prisa porque si no, Ok. estamos en peligro. Y estoy seguro Oh. que no hay nada aquí. Mejor regresemos al centro de control. Ok. Elvi, ¿escuchaste? ¿Encontraste algo? ¡Sí, lo hice! ¡Eres el mejor! Siempre creí en ti. Parece que hay algo ahí. Estoy seguro. Eso ¿Qué creo. hacemos ahora? Lo desenterramos. Excelente. Comenzaré a cavar Bien. aquí. Muy bien. Yo lo haré con la pala. Sí, hay que usarlo. Será cansado. Aquí voy. Ay, no creo que haya nada aquí, Elvi. Tiene que haber, tú conoces la Sí, historia. la conozco, pero no estoy seguro de eso. Quizás sonó en falso. Y eso fue todo. Oye, escuché algo. ¿En serio? Oye, tienes razón. Te lo ¿Qué dije. es eso? Desentiérralo. Creo que le di algo. ¡Rápido! ¡Lo quiero, lo ¡Ya quiero! voy, ya voy! Tienes que cavar. Muy bien. Está bien. Hazlo así. Rápido, ayúdame. Muy bien. ¡Ah! No, espera, tengo que quitar más tierra. Espera, ¡Ah, sí! yo lo haré con la pala. Creo que es un cofre. Sí, eso parece. Hay que sacarlo de ahí. ¡Ahí está! ¡Es ese! ¡Sí, lo tenemos! ¡El tesoro del vaquero asaltabancos! Así es. Ya que no tenemos llave, rompe el candado. Oye, lo hiciste bien, Elvi. ¡Oh, sí! Ah. ¡Mira! ¡Wow! ¡Es todo su botín! ¡El tesoro! Veamos qué hay. ¿Qué es eso? ¡Ey, una pistola! ¡Es el tesoro, entonces! ¡Es este! Creo. Oye, es una verdadera pistola del viejo Sí. este. Como ves, es más antigua. Sí, no es como las nuestras, ¿no? No, no lo es, pero no importa. Sí. ¿Qué más hay aquí? Es un paliacate. Sí, es un paliacate. ¡Qué lindo! Lo usaban los cuatreros del viejo este. ¡Sí! Oye, Elvi, yo no haría eso. ¡Apesta! Si lo quieres conservar, hay que lavarlo. Mejor veamos qué más hay aquí. Mira qué más hay en el cofre. ¡Dinero! ¡Oh! ¡Es su botín! ¿Encontraste el botín robado del banco? Así es. Mira, Que no creo se que hay caiga. más. Guárdalas, guárdalas. Hay algo más abajo. Oh, ¡Oh! ¿qué será Oh. esto? Mira. Parece que es un mapa. ¡Es el mapa del tesoro! Enterró el mapa en el cofre. ¡El que decías! Por eso nunca encontró el tesoro. Bueno, este tipo no era un ¡Qué genio. tonto! No creo Qué que haya tonto ido a la era. universidad. Espera, hay algo más aquí. Mira, es una fotografía antigua del viejo este. Parece que ese es el vaquero. ¡Cierto! Oye, espera, creo que Sí, lo conocemos, ¿no crees? no estoy seguro. No, no creo. Es una vieja fotografía. ¡Es increíble! Es como si el vaquero nos hubiera dejado una cápsula del tiempo con todas sus cosas. ¡Me encanta! Sí, a mí también. ¿Qué es una cápsula del tiempo? Una cápsula del tiempo es cuando tomas un cofre como este y le pones algunas cosas de tu época adentro. Entonces lo entierras para que la gente lo encuentre en 50 o 100 años. Y entonces sabrán cómo era la vida 50 o 100 años antes. ¿Está claro? ¡Ah,
¡Ya sé! ¿Qué tal si hacemos una cápsula del tiempo? Eso es una excelente idea, de hecho. Entonces podemos usar el cofre del vaquero y poner nuestras cosas aquí. Sí. Me parece bien. Aunque espera. El problema es que solo tenemos sus cosas. Es verdad. ¿Qué? Mira esto. ¿Qué pasa? ¿Qué es eso? Oye, Elvi, ¿por qué tienes tantos juguetes de dinosaurios en tu mochila, Por si acaso, ¿qué tal si nos perdemos y no sabemos qué hacer? Sí, es una buena razón. ¿Qué tienes ahí? Es un Baryonyx del mundo jurásico y unos minidinos. Sí, Pero ¿sabes qué? No creo que vayan a caber todos. es cierto. Son cajas grandes, no cabrán. Pero Estos sí eso sí, caben. pero tendrás que abrirlos. Ok. ¿Los piensas abrir? Sí. Entonces sácalos. ¿Quieres poner al T-Rex, el Triceratops y el Stygimoloch en nuestra cápsula del tiempo? Sí. ¿Crees que funcione? Claro. Bueno, entonces creo que necesitamos poner algo más que esto. Ya sé. ¿Qué tienes ahí? ¡Tu gorra! Mi gorra. Pero es tu gorra de Ranger. No te preocupes, tengo otra que me gusta más que esta. Entonces, guárdala. Y esto. Oye, es tu fotografía cuando solicitaste ser parte de los Rangers. Sí. Ya quedó lista. Ya está. Ahora vamos a enterrar nuestra cápsula del tiempo. ¡T-Rex! ¡Viene directo hacia nosotros! ¡Tenemos que irnos! ¿Qué hacemos? ¡Nos va a comer! Yo te cubro. Está bien. Termina de enterrarla. Yo lo voy a enterrar rápido. ¡Rápido! Ya está. Aaron, mueve tus manitas. ¡Rápido, rápido! Aaron, rápido! Ya voy, ya quedó. ¡Ya! ¡Tiempo, T-Rex! ¡No te acerques! Nadie encontrará esto en 100 ¡Ya años. lo tengo! Ya está ¡Municiones, enterrado. Aaron! ¡Vámonos! ¡Corre! ¡Wow! En definitiva, no es un huevo de verdad. Supongo que tendremos que abrirlo y ver qué hay ahí. ¡Te tengo! Voy a abrir este huevo. ¡Serpiente! ¡Ay, no! ¡Es una serpiente! ¡Ay, porque a mí! ¿Qué clase de huevo es este? ¡Un huevo podrido! ¡Ay, ¿por qué? ¡Ay, ¿por qué me pasa esto? Oficialmente has ganado tu insignia de Park Ranger. ¡Wow! Muy bien, si ya terminamos con los carnívoros, seguiremos con los herbívoros. Hola, Park Ranger Asher. Oh, hola. ¿Qué Él tal? es Darren. Él es el hermano del Park Ranger Aaron y también es un experto en dinosaurios, por lo cual va a unirse a nosotros. Es un gusto conocerte, Darren. Un gusto. Ay, Eres simpático. igualmente, Park Ranger Asher. Oigan, allá hay un huevo. No estoy segura. Definitivamente no estaba aquí antes. Me pregunto quién lo dejó. Yo no fui, pero es un huevo muy bonito. Tal vez es otro de los juguetes de Aaron o el Ranger Elvi. Necesito tocarlo, ¿me permiten? ¡Wow! En definitiva, no es un huevo de verdad. Supongo que tendremos que abrirlo y ver qué hay ahí. Si ustedes gustan, yo puedo abrirlo. Es un huevo de broma. Bueno, pues creo que la broma fue excelente. Sí, pero ¿quién pudo haber hecho eso? El Park Ranger Aaron no habría enviado ese huevo. Además, pensé que éramos los únicos aquí. Espero que no haya algún intruso. ¿Y no creen que el Dino Master haya encontrado nuestro parque? Ay, no, ¿y quién es ese? ¡Ay, no! El Dino Master está haciendo bromas otra vez. Si le gustan las bromas, puede que no sea tan malo, ¿no creen? Los dinosaurios deben haber pisado algunos huevos falsos, también cayeron. Y no creo que les guste. ¡Rápido! Hay que ir a ver si hay más huevos falsos en el rancho. Deshagámonos de ellos. Espera, si los dinosaurios se enojan, puede haber una estampida. ¿Una estampida?
Oigan, no lo había contemplado. Ni yo la noté. Podríamos quedar aplastados como panquecitos. Entonces tú, ve a revisar el sector oeste. Y nosotros iremos a revisar el sector este. ¿Ok? Entendido. Ven. Casa de huevos en marcha. Oye, y comprueba si fue el Dino Master o cualquier otro bromista. Invasor. ¿Estás listo? Sí. Bien. ¿Dónde podrán estar los huevos de broma? Huevito, te estoy viendo. No te vayas a ir, por favor. ¡Ay, no, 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 no! ¡Te tengo! ¡Con cuidado, por favor! ¡No vayas a aplastar a nadie en el camino! ¡Ay, qué dinosaurio! Ay, estos dinosaurios grandes ya no respetan a nadie. Ay, conmigo estará seguro. Estoy seguro de que este es un huevo falso. Voy a abrir este huevo. ¡Ay, serpiente! ¡Ay, no es una serpiente! ¿Por qué a mí? Me engañaron, es de broma. Ay, ¿por qué son así? La verdad no me lo esperaba. ¿Quién habrá puesto una serpiente de plástico? Ay, ¿no habrá sido el Dino Master? Pero las alarmas de seguridad no se activaron. Broma ejecutada con éxito. Si quieres su insignia, debe hacer méritos. En verdad me parece muy divertido. A mí también. Quizás podemos hacerlo seguido. Andando, niño. Bueno, tengo que apurarme y encontrar los huevos de broma o los dinosaurios sufrirán. Los dinosaurios son rápidos, pero no tanto como yo. Uy, Oh, hola, huevitos. Son verdes. Nunca antes había visto huevos así como estos. ¡Oh, no! Estos no son tuyos. Un dimetrodón. Y es carnívoro. ¡Oh, no! ¡Un Dimetrodón! Podría estar en peligro, pobre. ¡Ay, un Dimetrodón! ¡Ay, hay que ayudarlo! ¡Ay, no puedo mover la pierna! Lo siento, perdóname. Creo que fue por uno de los Ay. dardos. No quería hacerlo. ¡Ay, no! ¡Yo estoy igual! Mi pie ya se durmió. El dardo ya Ay. hizo efecto. Tal vez si nos movemos un poco. ¡Sacúdela! ¡Ay, mi pierna! En los 80 fui campeón del videojuego Dog Hunter. Prepárate, dinosaurio. Ten esto. Te lo advertí, ¿o no? Hasta la vista, baby. Al menos está a salvo. Me da gusto. Así es. Ahora tenemos que ser más cuidadosos. Tenemos que mantener al Park Ranger Darren a salvo. En fin, vámonos. ¿Qué clase de huevo es este? No estoy seguro. ¡Ey! ¡Un huevo podrido! ¡Ay, ¿por qué? ¡Ay, ¿por qué me pasa esto? Mira, Es muy cayó de ingenuo. nuevo. ¡Cayó! ¡Otra vez! ¿Verdad? Sí, afortunadamente está bien. Oye, mi pierna está despertando. La mía también. ¡Ay, qué alivio! Mantener a los dinosaurios alejados de estos huevos es complicado. ¡Ugh! Bueno, voy a buscar a los otros Park Rangers. Pero necesito limpiarme, qué asco. Park Ranger Tara, Park Ranger Asher, adelante. Contesten, ¿qué ocurre? ¿Me copian? ¡Hey! ¡Es un plátano! ¡Hey! ¿Qué? ¿Por qué no tengo mi radio? Hay que seguir. ¡Excelente! Esperen, esto y ahora el plátano.
El rancho T-Rex se ha vuelto loco. Voy a llegar al fondo de esto. Verán mi furia ahora. Voy a averiguar qué pasó. Al estilo de Indiana Jones. Precisamente te comí por esto, plátano tonto. Estoy furioso. ¡Oye, ten cuidado! ¿Quién está ahí? ¡Soy yo! No me asusté, Park Ranger Asher. No quería asustarte. Estaba buscando mi radio. Y yo solo le estoy ayudando. Uy, tú sí me asustaste, qué miedo. De hecho, yo también los estaba buscando, no encuentro mi radio. Creo que algo muy raro está pasando en el rancho. Es por eso que tengo que estar listo. Porque sé que puede encontrarme con el Dino Master. Pero lo derrotaré con mi karate, aunque, ¿saben? Es gracioso. Yo no he visto una sola señal del Dino Master o como sea. Se dice Dino Master. ¿Cierto? Puede ser que los dinosaurios nos hayan engañado. ¿Los dinosaurios? No son tan listos. ¿Creen que hayan evolucionado? ¿Eso qué es? Es un huevo. Debo inspeccionarlo. ¡No se acerquen! ¡Puede Bueno, ser ahora peligroso! asegúrate de que no haya peligro, por favor. No hay carnívoros. Ok, todo está listo. Ahora el examen final. ¿Vienes? Claro. Andando. ¡Ahí está! Oficialmente has ganado tu insignia de Park Ranger. ¡Wow! ¡Superaste las pruebas! ¡Ese es tu trofeo! ¿Trofeo? ¡Excelente! ¡Me encanta! ¿Quieres decir que ustedes estaban detrás de esto? ¡Sí estuvimos! ¡Esta solo era tu prueba! De alguna forma debemos probar a los Park Rangers. Discúlpanos. Yo creo que un pastel hubiera sido lindo, pero me encantan las bromas. ¿Y los dinosaurios que me quisieron atacar? Ah, esos solo son ruidos que tengo grabados en mi teléfono. Los dinosaurios no pisaron. Con razón era eso. Gracias por mi placa, entonces. Te la ganaste. Gracias. Sí, pero siento lo del Dimetrodon. No sabíamos que podía estar por ahí. Bueno, ya que los perdono a los dos. Siempre y cuando prometan que no vuelvan a hacerlo. No Nunca. sé, quizá... Jamás. No lo haremos. Ya lo escuchaste, así va a ser. Ok, saludos de caballeros, Park Ranger. ¡Sí! Ay. ¿En qué habíamos quedado, Asher? Quedé todo pegajoso. ¡Qué asco! Vámonos. Hay que irnos. Oigan, ¿qué tal si le hacemos una broma a Aaron y a Elvi? Ajá. O quizá podríamos hacértela a ti. ¡Ah! ¿Te gusta esto? Eso fue divertido, ¿no crees? Me encantan las bromas.